Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Елхоты культурӕйы галуан бон раздӕр адӕмӕй байдзаг. Битарты Вячеслав дзы радон хатт фембӕлд бынӕттон ӕмӕ Комсомольскӕйы хъӕуы цӕрджытимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас кӕнынмӕ фылдӕр цыдысты, адӕмы тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уыцы хъуыддӕгтимӕ. Ныхас дзы цыд ӕхсӕнадон ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл, фӕлӕ дзы хи цардимӕ баст курдиӕттӕ дӕр Кировы районы цӕрджытӕ Битарты Вячеславы размӕ рахастой. Куыд ахицӕн фембӕлд ӕмӕ цавӕр аиппытӕ иуварсгонд ӕрцыдысты, уый йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Елхоты культурӕйы галуаны ивгъуыд изӕр къахӕрӕвӕрӕн нал уыдис. Ам нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Кировы районы хъӕутӕ Елхот ӕмӕ Комсомольскӕйы цӕрджытимӕ. Ацы районмӕ адӕмимӕ аныхас кӕныны фӕдыл республикӕйы разамынды уӕнгтӕ ӕрцыдысты ӕртыккаг хатт. Фембӕлд цыдис дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Цӕрджытӕй уӕлдай ма дзы архайдтой республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ комитетты сӕргълӕуджытӕ, бӕрнон кусджытӕ. Адӕм ӕрбацыдысты алыхуызон фӕрстытимӕ. Иннӕ хъӕутӕй уыйас ницӕмӕй хицӕн кодтой. Доны хӕтӕлтӕ баивыны хӕс ахсджиаг у куыд Елхоты, афтӕ Комсомольскӕйы хъӕуӕн дӕр. Хӕтӕлтӕ нал бӕззынц, иуырдыгӕй йӕ куы бампъузынц, уӕд та иннӕрдыгӕй атоны. Ис ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ хӕссынц къухӕй 300, 250 метры бӕрц дӕрддзӕфӕй. Стӕй ма дзы ахӕм хабар дӕр вӕййы мӕ, зӕгъӕм, дон иуырдӕм ауагътой иу сыхмӕ, иннӕ сыхы ӕппындӕр дон нал и уӕд. Мӕ тынг тыхсынц уыцы хъуыддагӕй. Мӕ нын республикӕйы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, проекты кӕй стӕм, ӕмӕ тынг разыйӕ баззадысты Комсомольскы хъӕуы цӕрджытӕ. Тынг ӕхсызгон нын уыдис, проекты нӕ кӕй сӕвӕрдтой, мӕ нӕм дон уагъд кӕй ӕрцӕудзӕни, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, алы ран дӕр адӕм доны хӕтӕлты кой кӕй кӕнынц, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ аразынц ӕгас республикӕйы доны хӕтӕлтӕ баивыны иумӕйаг программӕ. Уӕдӕ фӕндӕгты цалцӕг дӕр дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕн у ахсджиаг хӕс. Уыцы хъуыддагмӕ дӕр кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй республикӕйы разамынд адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдта. Баричимӕ баныхас кодтам ӕмӕ сӕ иннӕ аз дӕр афтӕ скӕндзыстӕм ӕмӕ сабыргай скӕндзыстӕм уынгтӕ. Афтид Елхотты нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕуты дӕр. Фӕлӕ сыл дарддӕр дӕр куы ссӕудзӕни ныхас уыдӕттӕ. Комсомольскӕйы цӕрджытӕ та ма тыхсынц, сывӕллӕтты бынӕттон рӕвдауӕндон цы уавӕры ис, уымӕй. 78 азӕй фылдӕр нӕм ис рӕвдауӕндон, кӕцы уыди раздӕр ахуыргӕнджыты дыууӕ къомнӕт. Ӕмӕ дзы цардысты цыппар ахуыргӕнӕджы. Хом райдыдтой, мӕнӕ раздӕр куыд фӕзӕгъӕм, колхозтӕ куы куыстой, ма адӕм бирӕ куы уыдысты, уӕд сывӕллӕтты цы фӕкодтаиккой, уый сын нӕ уыди. Мӕ сын уыцы бынат радтой. Мӕ дзы уыди кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, 15 сывӕллоны, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ ис дӕсмӕ дыууиссӕдз сывӕллонӕй фылдӕр. Нырма уал чи лӕууы, чи нхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ бынӕттӕ кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ дӕр бирӕ ис. Афтӕ уым уыцы рӕвдауӕндоны хуылфы иу бынаты хӕргӕ дӕр кӕнынц, фынӕй дӕр кӕнынц, хъазгӕ дӕр кӕнынц. Нӕй сын фезмӕлӕн сывӕллӕттӕн. Куы руары, уӕд сӕ ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕй. Нӕй сын ӕхгӕд бынат, кӕрт у тынг ӕдзӕллаг. Нӕй сӕм мӕнӕ ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ дӕр, кӕцы ран мӕнӕ сывӕллон хъарм донӕй къухтӕ цыхса. Дзуапп мын радта афтӕ, дӕ фарстӕн, дам, ӕз зӕгъын, хъӕбӕрӕй сто уыцы хъуыддаг алыг кӕндзыстӕм. Ноджы ма йӕм иу фарст радтон, уый та мӕнӕ скъоламӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, ӕмӕ мӕнӕ сӕрды каникулты куы рацӕуынц, уӕд уӕгъд хъеллау кӕнынц уынгты, уый тыххӕй мӕ сын нӕй хъазӕнуат. Ам Елхоты тынг бирӕ скодтой, районы цард тынг дзӕбӕх фӕцис. Махмӕ дӕр тынг бирӕ ног ивддзинӕдтӕй, фӕлӕ уӕддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ цард нӕма ӕййафӕм. Цӕуӕм сабыргай ӕййафӕм ӕй. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕн дӕр кӕмдӕр цыдӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй уынгты ма фыдаг митӕ кӕной, цӕмӕй сын бынат уа. Гыццыл сывӕллӕттӕ не сты. Дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр сты. Хемӕ сараздзысты, уымӕн дӕр нын дзуапп радта, что рӕхджы конд ӕрцӕудзӕнис уыцы хабар дӕр. Комсомольскӕйы фӕсивӕд ма республикӕйы разамонӕгмӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын сӕ хъӕуы спортивон зал саразынмӕ фӕкӕса. Ко мне обращается наша молодежь, которая очень хочет, чтобы было место, где заниматься спортом. Дело в том, что наш маленький спортзал в школе, он рассчитан для малокомплектной школы. Его строили по проекту очень старого проекта, и спортзал не приспособлен для того, чтобы молодежь там занималась. Он только рассчитан для школы. И очень просим вас, пожалуйста, оказать эту помощь, чтобы включить нашу силу в федеральную программу по строительству спортзала и к нему открытого спортивного площадки и спортивных занятий. Битарты Вячеслав сын сӕ фарстӕн радта бӕлвырд дзуапп. Давайте мы вот с районным руководством, с районным руководством проработаем этот вопрос, дайте ваши предложения, что там можно сделать. Можно быстро возводимое что-то. Адӕм ма систой районы ӕнӕзакъон бырондӕттӕ айсыны фарст дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта бынӕттон разамынд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ министрадӕн хъуыддагмӕ бӕстон ӕркӕсын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын, районы рынчындоны цалцӕг, фӕсивӕдӕн куысты бынӕтты кадавардзинад ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ ракодтой адӕм уыцы изӕр Битарты Вячеславӕн. Суанг ма хъаст кодтой, арӕх бюрократон къуылымпытыл кӕй ӕмбӕлынц, уымӕй дӕр. Иу фарст дӕр ӕнӕдзуаппӕй нӕ баззад. Адӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕнкъарынц, сӕ курдиӕттӕм сын бӕстонӕй кӕй ӕркӕсдзысты, уый. Тынг бӕстон ӕрдзырдта республикӕ цыдӕриддӕр ӕм фӕрстытӕ лӕвӕрдтой мӕ республикӕйы цыдӕриддӕр хорздзинадӕй сарӕзтой, ходӕттыл цыди адӕм кӕй федтой, республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд тыхсы, алыхуызон арӕзтӕдтӕ куыд кӕны, адӕм цард фӕрогдӕр уа, фӕхуыздӕр уа, ууыл куыд тыхсы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ абон цы адӕймаг нӕ бамбӕрста, уый мӕм раст нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ уыдзӕни. Фембӕлды кӕронбӕттӕны ма Битарты Вячеслав бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй иумӕ архайой республикӕйы хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ сыгъдӕгӕй дарыныл, стӕй нозт ӕмӕ наркотиктӕ фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнын ма уадзыныл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, кӕд ӕркӕсинаг хъуыддӕгтӕ нырма бирӕ сты, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕныныл ӕнӕмӕнг кӕй кусдзысты. Фембӕлды фӕстӕ ма адӕм республикӕйы сӕргълӕууӕджы бирӕ рӕстӕг нӕ уагътой. Хи цардимӕ баст курдиӕтты бынӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ фӕкодтой. Ныр сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕджы уыдон сӕххӕст уой. Республикӕйы разамынд араздзӕн комкоммӕ фембӕлдтытӕ цӕрджытимӕ дарддӕр дӕр. Биджелты Бертӕ, Рӕмонаты Олег, ахӕм хабӕрттӕ.